Ngôñ. Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé ñem u ntinde mut le a bana ngim yom tole a boñ ngim yom. Di nla ki kobol i buk ini ni kal le nyuu mut i nla tinde mut i boñ ngim yom. Ngôñ i yé ngandak mintén. Ngôñ je i yé. Ngôñ malal i yé. Ngôñ i bana ndap liyééne i yé. Ngôñ i banba le baoo ba boñ bañ we jam libe jo ki jo. Ngôñ i gwel nson. Ngôñ i ke liké. Ngôñ i bana mahoñol malam. Ngôñ mahoñol mabe. Ngôñ i bii nwaa. Ngôñ i bana mbôda. Ngôñ i ba ngwélés. Ngôñ i kobol bieem. Ngôñ i somb matôa. Ngôñ i tjo matai i ke ni bisu. Mut a nla bé yônôs ngôñ yéé yosôna. Jon u nok le, nsuhlaga nye, ñem u yé me mpeha, ndi manyee mon ma ta bé. Hala wee ngôñ i yé me i boñ jam, ndi ngap yon i ta bé. Jon u bana bañ ngôñ ni i yom u yi le u kôli bé ni yo. Inyu boñ le ngôñ i mut i yon, i nsômbla le a bana mban ni ôp siñ. Ngôñ i nla ki yon mut ibale bo ndi a nyi gwel nyemede. I mut a gwé ngôñ ni yom, a yi le a nlama yi kil mam inyu i yônôs ngôñ yéé. A nlama nwas biyôglô bi mam. Bañga ngôñ i nene ni i mut a nhek mam. I mut a nhélél niñ yéé ni mahoñol méé ma gwéé ni nyemede.